Cześć, mam na stole rozłożony odkurzacz Zelmer typ 102B z innego nagrania, które musiałem przerwać, bo czekam na nowe szczotki do tego silnika z fabryki Silma. Dokończę to nagranie i pokażę je już niedługo, a korzystając z okazji teraz chciałem rozpakować tę małą paczuszkę, którą niedawno dostałem. To jest suszarka do włosów stosowana z odkurzaczami Alpha K2. Ten egzemplarz pochodzi z 1964 roku. Ogłoszenie z tą suszarką znalazłem zupełnie przypadkiem. Szukałem starej polskiej lutownicy wyprodukowanej przez Robotniczą Spółdzielnię Specjalistyczną Elektryków w Warszawie, taką w bakelitowej obudowie, i trafiłem na ogłoszenie podpisane lutownica, nagrzewacz PRL. I to była właśnie ta suszarka. Ucieszyłem się nawet nie tyle z samej suszarki, bo podobną już mam, ale nie miałem wcześniej tego tutaj gwintowanego elementu umożliwiającego założenie suszarki właśnie na wylot powietrza w odkurzaczu Alpha K2. Pokażę Wam to na skanie oryginalnej instrukcji, na którym ta część jest widoczna. Sama suszarka jest chyba w lepszym stanie niż mogłoby się na pierwszy rzut oka wydawać. Wygląda, jakby przeleżała wiele lat w jakiejś piwnicy czy garażu, ale raczej jest pokryta z wierzchu kurzem i pleśnią. Natomiast wydaje się mało używana, na pewno nie jest jakoś bardzo zardzewiała w środku. Zaraz ją wyczyszczę i rozkręcę. Zobaczymy też, czy będzie działała. Ta spirala grzejna wygląda na praktycznie nieużywaną. W ogóle nie widać żadnych jakichś zaciemnień czy przepaleń na niej. Tak samo ta ceramiczna część grzałki. O, i to jest właśnie ten element, którego do tej pory nie miałem. Zastanawiało mnie zawsze, czy te grzałki, czy te suszarki do włosów podłączane do odkurzaczy miały jakieś zabezpieczenia przed przegrzaniem, ale szczerze mówiąc, ja tutaj niczego nie widzę. Są przewody podłączone bezpośrednio do tej spirali grzejnej okręconej na ceramicznym elemencie, natomiast nie widzę tutaj żadnego zabezpieczenia. Ok, przeczyśćmy ją trochę. Myślę, że teraz możemy suszarkę z powrotem zmontować.
Suszarka jest już wyczyszczona i ponownie zmontowana. Przyniosłem także odkurzacz Alpha K2, również z roku 1964, tak samo jak ta suszarka, czyli to wszystko będzie bardzo ładnie do siebie pasowało. Zobaczmy montaż. Wcześniej nie miałem właśnie tego nakręcanego na odkurzacz elementu. Wykorzystywałem zamiast niego zwykłą rurkę PCV, ale uwaga, myślę, że podczas dłuższej pracy suszarki taka rurka mogłaby się bardzo nagrzewać, dlatego oryginalnie, fabrycznie te łączniki były albo metalowe, tak jak widać w instrukcji, albo ebonitowe. On był tutaj nakręcany na gwint na wylocie powietrza i teraz mogłem spokojnie wsunąć na tę końcówkę suszarkę, trafiając jednocześnie w gniazdko umieszczone poniżej. I suszarkę można było zablokować tą śrubką znajdującą się na górze. Ona się teraz całkiem dobrze trzyma. W instrukcji jest także zdjęcie, które już pokazywałem przy kilku okazjach w innych nagraniach, przykładu wykorzystania właśnie takiej suszarki do suszenia włosów. W tej chwili nie byłbym w stanie wypróbować działania tej suszarki, ponieważ gniazdko elektryczne znajdujące się poniżej wylotu powietrza z odkurzacza nie jest podłączone. To znaczy, jeżeli dobrze pamiętam z czasu, kiedy ostatni raz rozkręcałem ten odkurzacz, tutaj w ogóle nie ma przewodów doprowadzających napięcie do tego gniazdka, czyli gdybym założył suszarkę i włączył odkurzacz, on by po prostu dmuchał powietrzem wydobywającym się z silnika, natomiast suszarka nie byłaby zasilana i w ogóle by nie grzała. Myślę, że dzisiaj to jest fajna okazja, żeby odkręcić pokrywę silnika, sprawdzić te połączenia i zobaczyć, czy uda się to gniazdko zreperować. Spójrzcie, pokażę to też na zbliżeniu. Tutaj po prostu brakuje nie tylko przewodów, bo akurat poprowadzenie przewodów byłoby bardzo prostą sprawą, ale brakuje tutaj styków, w które ta końcówka suszarki była wtykana. Wziąłem jakąś taką zwykłą dzisiejszą wtyczkę, wyjąłem tutaj jeden z tych styków i myślę sobie, że jakbym ten styk tutaj przykręcił w tej pozycji, to by nawet spełniało swoją rolę. Spójrzmy, zaraz spróbuję też zrobić to samo z drugim. No trudno, zepsuję tą wtyczkę, ale mam takich kilka, nic się nie stanie. O, tak wygląda taki styk z wtyczki, a ja go tutaj odegnę tą blaszkę tak, żeby ona była w pozycji poziomej. O. I teraz będę mógł go zamontować tutaj z drugiej strony. O, mniej więcej tak. Zaraz spróbuję to przykręcić. Przygotuję sobie od razu też dwa przewody, które posłużą mi do podłączenia tego gniazdka suszarki. O, to będzie jeden. Myślę, że taki wystarczy. I teraz drugi. Raz. Dwa. Spójrzcie, przygotowałem tutaj w gniazdku dla suszarki dwa styki przerobione ze zwykłej wtyczki. Musiałem troszeczkę kombinerkami zmienić ich kształt, żeby one się tutaj ładnie zmieściły. Poprowadziłem od nich dwa przewody. Tutaj jest już włączona suszarka, bo chciałem sprawdzić, jak ona tutaj wchodzi. Zresztą to myślę, że dosyć dobrze widać. Spróbuję ją teraz wyjąć. O. Teraz podłączę te dwa przewody do kostki w odkurzaczu w taki sposób, żeby one włączały się w momencie uruchomienia silnika. Ok, podłączyłem przewody suszarki. Tutaj w tej kostce zrobiło się już troszkę ciasno, ale wszystko to się jeszcze zmieściło. Sprawdźmy. Tutaj wchodzi kabel zasilający. W jednym miejscu łączy się z kablem idącym do silnika i z kablem idącym do suszarki. W drugim miejscu łączy się z kabelkiem idącym do włącznika i z drugiej strony wychodzi kabel z włącznika, łączy się z drugim przewodem idącym do silnika i z drugim przewodem idącym do suszarki.
Powinno być wszystko w porządku, zaraz zrobimy test. Zanim zrobimy próbę suszarki, zróbmy najpierw próbę tego gniazdka. Nie wiem, czy to będzie na filmie widoczne. Najpierw sprawdzam samo gniazdko. Nie ma tutaj, jak widzicie, na niego napięcia. Za chwilę włączę odkurzacz. W momencie włączenia odkurzacza dostajemy też napięcie na gniazdko suszarki. Teraz jest ono wyłączone, czyli wszystko powinno działać. Pytanie, czy działa sama suszarka. Najpierw wkręcamy ten łącznik. Teraz wkładamy suszarkę, wtykając ją jednocześnie delikatnie w gniazdko. I dokręcamy mocującą śrubkę. Teraz włączę odkurzacz. Niestety nie mam termometru, żeby pokazać Wam to działanie, ale suszarka ewidentnie dmucha ciepłym powietrzem. Czuć też taki zapach nagrzewnicy. Także można uznać, że wszystko z nią jest w porządku i bardzo ładnie działa. Bardzo się z tego cieszę, ponieważ jest to świetna suszarka do kompletu z tym odkurzaczem. Obydwa urządzenia z roku 1964. A skoro już pokazałem Wam suszarkę montowaną na wylot powietrza w odkurzaczach Alfa K2, mam na koniec jeszcze jedną niespodziankę, chociaż na moim stole robi się już dosyć tłoczno. Rozpakujmy jeszcze to pudełko. To jest suszarka do włosów Fema, model SR2, wyprodukowana w zakładach Eltra w Bydgoszczy. Raczej w roku 1964 albo krótko po, ale wiem, że niedługo później produkcję przeniesiono do zakładów Farel w Kętrzynie. Jest na niej oznaczenie polskiej normy z 1964 roku, czyli na pewno nie była wyprodukowana wcześniej. Fema była, o ile wiem, pierwszą polską ręczną suszarką do włosów. Już nie było konieczności podłączania jej do odkurzaczy, tak jak widzieliśmy w przypadku tej suszarki. Choć ten model SR2 akurat nie jest pierwszym modelem suszarki Fema, mam takie pierwsze suszarki Fema RSW1, mam też kilka innych odmian tej suszarki i na pewno przygotuję całe poświęcone im nagranie, w którym obejrzymy dokładnie także budowę tych suszarek. Dziękuję za obejrzenie tego przerywnika filmowego poświęconego suszarkom do włosów. Cieszę się, że przy okazji zmusiło mnie to trochę do zreperowania gniazdka suszarki w odkurzaczu Alfa K2. Właściwie to powinienem te suszarki teraz wypróbować na sobie, ale po pierwsze nie mam za bardzo na czym tego próbować, a po drugie w moim warsztacie jest teraz dosyć zimno, dlatego chodzę w czapce. Skończyła mi się już butla gazowa, a ufam w to, że jednak jest marzec i niedługo przyjdzie wiosna i będzie cieplej, więc w ramach oszczędności nowej butli już nie kupuję. Niedługo wrócę do tego odkurzacza Zelmer 102B, dokończę jego czyszczenie, wymienię szczotki i na pewno dokończę nagranie o nim i w najbliższym czasie postaram się je pokazać. Także dzięki, do zobaczenia już niedługo.